Kate Middleton, Cambridge'i hertsoginna, sünnitas 23. aprillil sajandi kõige kaalukama kuningliku beebi. Poisslaps Louis Arthur Charles Windsor kaalus 8 naela. Euroopa mõõdus 9,14 eurot. Prints William tuli sünnitamisele kohale koos lastega, kus nemad polnud ainukesed sünnituse pealtvaatajad. Haiglast lahkudes prints William muretses thrice the worry või kolmekordne mure. Linna kuulutaja või herald aga rõõmustas selliselt. See stsenaarium oli päris veider. Tuleb välja, et see linna kuulutaja, kes suurt lärmi tekitas, pole päriselt mitte keegi. Ta on 81-aastane Tony Appleton, kes on ise hakanud linna kuulutaja, kes käib mööda Londoni tänavaid oma märkusi jagamas. Tal pole ametliku töökohta ja palka ta ei saa. Muidugi Eestis pole see üldse imelik. Meil on ka ise hakkanud lärmajaid, kes tühjalt mõlisevad iga tänava nurgal ja YouTube'is ja veelgi iga telekanalil ja igas uudiste saates. On nii segaseks läinud. Kodu on Tartus, tööandja olen ma endale ise. Oh, nüüd on reedetud kõiki teed. Üli viimane aeg. Pakute võimalust teha palju tööd. Ja ei midagi enamat. Kahjuks ei ole hea Eesti. USA's Nashville'i linnas juhtus jälle tulistamine, milles 4 inimest sai surma. Eesti uudisteagentuur Delfi andis uudistele tuld juurde laimuga, nimetades tuntud USA kiirtoidu ketti Waffle House kiir öögikohaks. Euroopa Liidu mõtetute uurimiste agentuuri teadlased uurisid, kui palju raha on euroala elanikel rahakotis. Eestlastel on keskmiselt 43 eurot, võrreldes portugaallastel, kellel on ainult 29 eurot. Meil on nüüd suur põhjus rõõmustada, sest meil on 33% rohkem raha taskus kui vaestel portugaallastel. Nagu ennegi, Euroopa Liidu mõtetute uurimiste agentuuri teadlastel pole aimugi millestki. Kui palju raha on rahakotis sõltub kohaliku hindadest, eriti toiduhindadest. Kui mina puhkan Portugaalis, on mul vaja vähem raha taskus kui Eestis elades. Eestis, kus inflatsioon on kõrgemal ja kus toiduhinnad on kõrgemad ja kus valitsus väänab viimase vindile aktsiisid kütuse ja alkoholi peale, on Eestis vaja rohkem raha taskus kui Portugaalis. Euroopa Liidu teadlastel oleks targem uurida, kui sügavale kodanikude taskutesse pistavad erinevad riigid oma kätt. Mõnes vasakpoolses riigis võetakse rikaste käest raha ja sellega toetakse vaesemaid. Eesti valitsejad võtavad Eesti vaesematelt kõik, mida võtta annab ja toetavad üksteist. Kas nad on vasakpoolsed,
parempoolsed või äripoolsed, nad on kõik sulipoolsed. Ülepingutamine Euroopa Liidu uurimistega ületab igasugust piiri. Meid lollitakse sellega, et meil on rohkem raha taskus kui portugaallastel. Selline jutt on nagu peer. Kui üle liia pingutad, tuleb sitt. Aga Eesti teadlased teevad ka uuringuid. Need paistavad mitte ainult tõsisemad, aga olulisemad ja muret tekitavad. Eesti teadlased avaldavad, et 1/4 esimese klassi lastest on ülekaaluline või rasvunud. See on tõsiselt halb uudis, millest Sotsiaal- ja Terviseamet ja ka Haridusministeerium peab reageerima. Rasvunud lapsed põevad pika elu jooksul südamehäireid, suhkruhaigust, liigeste valu ja kahju ja nõuavad eluaegset terviseravi ja hooldust tervemate ja saledamate maksumaksjate kulul. Eesti teadlased leiavad, et ülekaalulised ja rasvunud lapsi on rohkem maakoolides kui linnakoolides, seega vaesemate perekondades kui rikaste hulgas. Need andmed annavad järjekordselt märku, et Eesti valitsejad eeldavad linnaelu maaelu kõrval. Maakoolide toetused ei ole linnakoolide tasemel. Vahetundide sporditegevused pole samal tasemel toetatud. Koolisööklad ja buffetid maakohtadel pole mehitatud kokkadega, kes valmistavad tervislikke toite. Väiksemad maakoolide eelarved kindlustavad, et maalastele pakutakse rohkem rämpstoitu ja magusaid jooke. Selle asemel, et valitsus karistab eluküps inimesi karistuslikkude sigarettide ja alkoholiaktsiisidega, on mõistlikum suunata programme noortele, kelle ravi ja ümberkasvatus oleks viljakam. Aga polegi loota, et selliseid programme võiks ulatada maaelanikudele. Iga koer oskab vahet teha, kas peremees tema üle komistas või lõi jalaga. Kunagi õpivad ka maal elavad inimesed vahet tegema.